Nongtong Karbi People Hall, Taralangso. Yo, don mar dum dak bang mate yo, 50. Diphu Manja jun pen don mar dum, Diphu Manja jun pen. Yo. Oi ga. Yo. Cute hai ya. Hello family, good morning. Kadokave aphan sitame kardom. Kardom. Non bang hedi don mar atum nasi dami ma patangte festival kelang do-i pulo don mar atum, pini ke second arni lo mati di, atumi ke first lo, pini second lo, pini 13 lo mati di, 12 pensi cheng mati don mar atum, lasi kelang dunji aphan itum dak kebar lo yo, chesik ajat lo yo, tovar beng an pensi mane video bonai pon don mar atum. Mane pini bang ke ene lapu anar lo si lang do-i pi hedi yo, amat dress ta yo lata out dress la ekta Karbi dress dolo, Karbi kita la. Dress pula, ekta choi bang ke Karbi dress lo, lasi kadokave sitame bangso a video kecheng kejut nanglang dunnon, skip ke pin pen lapen channel along subscribe kelang pute nang subscribe pina. Aru He Bhagwan, kukuloi dam ko. Oh, pen nai bang lok lo, kita pen nai traffic. Tinsukia tu Tinsukia lo lega. Lon ni laso na traffic. Yo, nang le, ano yo family. Tonam mangke dak Taralangso nangle alo yo lake. Itum gari parking mangke ho lapu-an si parking lo yo. Yo lapu VIP atum si parking lo, itum mar dei. Ho lake clock tower lo dei. Yo lake main gate lo dei. Langmepik. Dak bang mate yo 50. The president of Karbi Anglong, Karbi Anglong ajo langmepik ani Association. MAC, Karbi Anglong Autonomous Council, Shri Pabitra Rongpi, MAC, Karbi Anglong Autonomous Council, Shri Pawan Kumar, Karbi Anglong Autonomous Council, Shri Johnny Timung, MAC, Karbi Anglong Autonomous Council, Shri Hetsing Rongphar, Member, Autonomous Council, Karbi Anglong Autonomous Council, Shri Abhijit Kro, MAC, Karbi Anglong Autonomous Council, Shri Longbisan Bey, MAC, Karbi Anglong Autonomous Council. Karbi rider atum yo. Oh. Mar atum labang ke pining se unai laso statue ke di, pachuning abang ke ave mati di yo. Thong nokbe di. Non abang ke lapu nathu lutpo don mar atum yo. Wow, so beautiful yo, langmepik an don mar atum. Non abang ke di lapu nathu lang namlo lasi to nangpaklang ko lasi a video abang nang lang non don mar atum lapen di Arun Bor Family YouTube channel abang subscribe kelang mate kadokave sitame subscribe. Don mar atum non, dak hadi yo, langmepik yo, stage kekim he yo. Wow, yo. Prekpik an don mar atum pining hadi kelang son dopik an lasi wow, kadokave sitame nanglang don mar atum wow. Kelang me yo. Lason gari le longlong he don mar atum, lason gari le longlong he yo. Rongtong Karbi People Hall, Taralangso, Assam. Dimasa Cultural Society, Garo, Gorkha Cultural Society, Hmar Cultural Society. Biswanath KCS Zone atum lo halatum abang ke. Socheng Center KCS Zone, Dike Nangju KCS Youth, Umrangso KCS Youth, Baithalangso KCS Youth, Oi, kanun pakade. KCS Youth. Non nelitum Right after Jui Kende, we request Assam University to stand in a sequence. We also request KCS Youth. Donmar atum labang ke Greater Guwahati KCS Zone atum lo yo lang yo. Labang ke Hamren KCS Zone atum lo yo, donmar atum lo. Kan thek sonsai yo, Hamren sitame yo, Hamren. Engkha KCS Zone, Engkha KCS Zone atum lo donmar atum yo. Yo. Update kaprek kaprek atum nangpuri kam yo. Yo, donmar atum yo, mane ni group mana 2 lakh se yo. Oh, donmar atum yo. Yo. Yo, Morigaon KCS Zone lo donmar atum yo. Mala Nihang, Nihang, Dhansiri KCS Zone atum yo. Yo, kekan dun noklo atum ne. Hello bro, sir, hello, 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 hello. First meet lo ya. Kalang ma. Di, tumi pelo bang he. Amat ada ni tumi sang. Ham vlog lo dei, donmar atum lo ya. Bang oi, kadokave ta alon dok pikan. Alon dok pikan, alon dok pikan. Kaprek antan mena bang nomor dok pikan. Bang, tumi dok pikan lagi. Lepo, lepo. Oh, kili lo ke non lahai lo mi jor posa dele rok lake. Kadokave ta support noi, 1K kili lo to. Choro lo, choro. Atum amang ke Garo cultural tribe pen, Garo cultural tribe pen, donmar atum yo. Nangmi pikpik dam. Donmar atum cute pikan ya, susu ya, cute pikan. Hapu Clarkson. Yo. Oi ko. Ya. Cute, cute hai ya. Ya, oi ko, Clarkson. Oi. Yo. Cute pikan ya. Clarkson, po, Clarkson. Wow. Ya, cute pikan ya. Abang lok pikan. Jo donmar atum non abang ke rong ketong na langdun et jat et lo lapen di adet kaprek pen kevang atum aphan sitame photo chiklik dun et jat et lo di. Ning chikarong. Ning chikarong lo mane. Tian ni ke kichidun. Mane di foreign pen kevang do mane adet kaprek kaprek pen kevang sitame do an donmar atum rong. Konat ho rong ketong alun ho sitame lun et jat et lo, rong ketong ho sitame video bonai dun et jat et lo, anparte non abang ke hem dampo pulo donmar atum ne bang kam do mati di hem dampo pulo. Jo, apor pulo tangte non ke 12 o'clock par et donmar atum. 12:09 lo. Oh, 12:09 lo apor abang ke. Din kadokave sitame bangso video kecheng me kejut lang o. Pini a-video la-an avelo donmar atum kadokave sitame. Arun Bor Family YouTube channel subscribe kedam de subscribe non de donmar atum, non abang ke hem kedampo pulo.